Na·song NPP-na chaka, NPP-na chaka ine agana. Ue party tangnide chakna nanggenba. Party tangna chakjode ni, sana chakpagenok party tangsa rikengaba. Ue angade NPP jokona, NPP-na chakaigen. Indibani na·song bodnam ka·na gita nangja, NPP-de sakanti sakprakbako nienga, gimikko noksan ka·ja. Nang·ni angni mande ine agancheng NPP-de. Na·song sorkariko bodnam ka·na sike bangbango bilwan wane mingna do·bak dake bile mingna NPP-ko matnangode maiko man·gen? Mamungkon man·jawa. Ka·donga ong·ode NPP china re·ange mingna aganebo da gue dol dongja. Na·an na·songan cha·bokenga, na·songan dilsetenga ine mingna aganebra NPP-chi re·ange mingna ka·donggipa ong·ode maina NPP-ko matnange mingna na·song bangbango bilwen wene dotokenga. Pa·ade pa·ja na·songde, mikkang parak aganade, ning·joljol mitaknasa pa·ea, iarangan ro. So guys, ia Hamani baganona dakemna dal·e gue kolonga. Anga da·o rurirangko mesokgen. Guys, ia rurirang dakple gue kolenga. Guys, nibo. Namen alsiaro guys, iarangde. Guys, hello dakatbo guys. Guys, da·alni video-de ian. Amani bagan a·tot ian. Guys, gari ra·na mengaro anga bike-ko palenga. Ma·gipan ine aganjaode me agangenera. Iko paldok angna bike ge·sa KTM ra·e on·na mengaro. Ia nibo. Ulmus bang·a, bagan bang·a. Ka·sagina KTM ra·e on·genaro nibo ia kai. Oh, bike ra·na, bike ra·na man. Ia saksa mandeni video-ko ba su bilengko uiake na·nang. Hamari bagan min plenga, maina kurap. Ka·su iani guiake mingna kusi ine bike ra·na mengara, binaba ma·gipa ra·pangna. Iarangsaro business ka·giparangde, iarangsaro duknai suknai dakgiparangsa, iarangsa tangkamna gita man·a. Indake dakbo bini kusi ong·a gita kusi ong·bo, den·na gita nangja mo. Angni bagan ne. Hamari baganko anga na·songna mesokna bera maina guidam rake ra·ja ine aganenga mo tol·enga. Ia ke angade guiko naktokja. Ia, gotto gonda bang·a. Maina guiakoba mamung loss dongja. Damde namen re·enga mo, 5000, 500 dakerang re·enga, 5000 700 dakerang re·enga. Tol·tokaisa manderang dol dongja, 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 loss ong·a, ong·a ine mo. 2000 chi·dok bilsio baita ra·achim, 2000 mangmang bag ra·achim. Da·ode 5000, 500 ba 700 dakerangde re·enga. Ayang, manderangba tol·asa NPP-ko matnangane. Angade NPP, angko NPP-na chakenga ine aganenga mo. Aya, angkode ka·sugesa agana. NPP-na chakchimna sana chakenok. Sana, a·songko dilgipana chakchimna sana chakenok. Angade jena support ka·ona support ka·eba. Indiba NPP-de gue den·e galchina aganjaba da·nang. Dam dongja dongja ine agana. Damde dongengaba, indiba gueko ake mingna soe galanide jona sora gue dam rakchiba galade galatjengakon ba soede. Soaba sojaba guede. Soe galnaba nangjaba. Angkol cho·e mingna gueko gopeba donna man·aia. Aro bosta chipchrom mingna chio gosoe galatnaba man·aia, uan moja indiba pil·aia. Aro den chemcheme ramatnaba man·aia, uan supari indiba pil·teba. Uni gimin mamung loss dongjaba guenide. Loss indiba dongchongja. Maina na·songde ia business ka·ode mai dakana, an·ching A·chikrangde mai dakana. Business ka·o nama ong·oba, mi okkrigenchim ong·oba, banoba dokan namarango, ga·surango, restaurant-rango sa wak bandal kapako cha·dakeno, matchu bandal kapako cha·dakeno, jo fry-rangko cha·dakeno. Indiba Bangalrangde mai dakana, business ka·giparang. Banoba bol sal·kimao atchonge mingna asong bil·dakpile, muri packet-sa, te·rik rongsa, ba ronggni da·e mingnasa, cha·e mingnasa, chanchia. Mai dakode anga ia bisongni bostuko dam nom·e man·na gita man·gen ine mingna chanchia bisongde. Ia dakgiparangsaro business ka·giparangde. An·ching gita man·mitingon cha·bo ringbo, cha·pret ringpret dakbo, uandake ong·jaro bisongde, tangka joma ka·na changa. Ia Bangal jada dakgipani tol·ango bebe ra·bo na·songde. An·ching A·chikrangni, an·ching jattangni beparirangde nikja, Bangal beparirangsa nika na·songde, maina banoba Bangal beparinde, ia A·chikrangni da·on gue sosta man·miting, mitingon bisongde batesa ropesa ra·gen mo, da·on ra·gen bisongde, dam komimiting ra·petpete donaigen bisongde, komakosa batesa am·enga bisongde, dam rakaode ra·joa bisongde, mainaro komiakosa am·enga sandienga bisongde. An·chingara gue business ka·esa mamung cha·mang mangaima. Una minggipinba nana rokom business dongaba. Kali guechi mangmangde cha·ja ma·chana guechi mangmangde okomo dongjaba. An·chingde jedakeba hajira kam ka·eba cha·na gita man·ama. Guechi mangmangsa an·ching merong mechu ra·enga maina an·ching guechi mangmangsa janggi tanga. Guechi mangmangde janggi tangja. Gue ge·miting somoiosa kostoko man·aba. Gue dal·ahaode gue nangari akari palna gita man·enga. Season-ni krisa man·aba guekoba, mingandi bosturangko season-ni krisa man·aba. Ma gulmurus dam dongjaode, gulmurus dam komiode ma ukoba NPP-sa gulmurusni dolkoba ra·sikenga. Ma gulmurus dam dong rakobani NPP-ko matnanggenma, ma komioba NPP-ko matnanggenma. Ma i·ching dam dongjaoba NPP-ko matnaigen. Alu dam rakoba NPP-ko matnaigen. Ba·ra chola dam rakoba NPP-ko matnaigen ni. Ayo, deka suane mo.